Bike nana nangmani. Tei chini borok nai tongnai rokno bo ang ani sobani chibai. Tini Kamalpuro phaimani hwnkhe puila Srirampur Kausao habu aro bisingo. Aboni pore Durai Samrai duita, aboni pore thangkha chini sub zonal chairman, aro hapkha Maharani o. Er pore ang thangkha Maharani bisingo. Tabuk obo khe Katla Tola bisi. O protek bisingo kisa naimani. Actually, bwswk jon chini borok rok tong. Chini borok rok tamo jon. Aboni bagwino borokno oro kisa nai. Jaga jaga joto jaga no kaham no. Sudu ekmatro borok samano. Kichu kichu amchai nukha. Tei joto jaga no bes kaham nukha. Aboni bagwi samung tebo kaham khe samung tangthun hinwi, borokni jara chairman tongnai borok bai ang kok salai. Tei jara oro bisingo jara tongnai, sobse position aro aro je kam khaio, borokni tebo kaham khe kam khaio. Ebong chini elaka o je tang bishes kore ani ei Halhali area o ang tebo kok ri kwlangkha, bono jari khainai, tebo borok bai bwskang nirbachon, jodi borok nirbachon khaiya khe, Lok Sabha nirbachon 2024 o, tei Lok Sabha nirbachon wngwi tongkha, tebo jordar khainai, tei tabuk ang aswk din to MDC tongmani, tei tabuk oro bo EM wngkha, boni bagwi ang joto takhukrokno ang joto tubu ani khomota tongsak, ani sak sori hamsak elaka o, joto elaka o guri guri ang samung khai nani bagwi ang chesta nai, chaitongnai, boni bagwi joto takhukrokno ani hambai ebong bubagrani twiphang bai chini o ADC haphangno chwng teibo saka kasa rinani bagwi nai tongo je agini budget bai tabuk teibo kwbang budget khlaiwi chini lukurokno teibo samung ri tongmano obo chwng nainai. Aboni bagwi ang jotono no je nai tongnai jotono no ang hambai, borokno phunugwi ani oro kok bwthakha, chini bubagra hai chini teibo saka hambai.